Dis Jung es von Alberta, dee haft bie mie aum Internet Hoapunjarecht jenomen un ekj mucht junt am hia mol een bät väastalen un hee woat ons een Leet spälen, Großer Gott, wir loben dich. Ekj hop, daut daut een Säajen woat sennen fa junt.